Hello loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Tuni thusim sei diu hi thilha thusim ahin, anom lheh jengin, kat le hi lah jon chan gei nana ngai diuvin kahin tem uve. Chule a film min hi comment section na vel a chun namu jeng ding ahi. Movie kipat pat na hin security guard khat kichat tah a ajam pet hi akimun, ama jong kichat val jeh chun ajam ajam jengin, room khat chun alut in, kot akibon khum in ahile, hiche room sunga almirah thil koina um ho chu akot jouse chu ahung ban kihon tan ahile, asunga chun glass ho phatvet ho hi ana um tan ahi. Hiche ho amu phat chun akicha behseh jengin ama jong chun ngaidam akithum in ahile, glass ho chu ahung keh in, ahal khat chu ahung kileh lheh in, glass a ama lim akimu chu alim chun hiche glass chu ala in alol chu a-at tan ahile, ama lol jong chu aki-at tan, hichea chun security guard pa chu athi tan ahi. Hichea scene ahung kikhel in pasal khat hi ahung kimu in, amin hi Ben ahin, Ben jong chu glass in akive in lunggim tah chun aum in ahi. Ajeh chu police ho ana tong khat chu ahin, ahinlah thil neocha asuhkhel jeh a aloi khat ana tha kha jeh chun, ana tohna a kon chun ana kaidoh uvin, suspend ana bol uvin ahile, tua tohna ding, suhna ding hetalouva asopinu in a um chu ahin ahi. Hitia natong louva asopinu in a amo um jeng jong chu ahithei pon. Hiti chun aman jong security guard hi kihol ding atin, fuk deu deu chun akisem in, hiti chun security guard tohna ding mun hol ding chun apotdoh tan ahile, lamkah a upa khat tehse thim khat hitoh ahung kimuto tan. Ama chu security guard khat chu ana hin, ama kom chun tohna ding mun chu asei tan ahile, ama jong chun, henge, natoh nomna ana ahile, navetsah inge kating, napui nange atin, in se dehduh khat, in lui khat, building in lentah khat sunga hiche guard dinga ve ding chun apui tan ahi. Hiche building in jong hi alim hi vet jongle kichat chat hi aum jeng tan. A building in hi alui mong mong jenga chu ana hitan. Asunga hi mi tamtah pi hi ana thi kha ahitan. Hiche jeh a hi security guard ding hi mi ana um thei jilou chu ahin. Hiche nikho a Ben ana che hi athou anom lheh jeng uvin, apuipa jong chun asung lang chun apui lut in, hiti chun security guard abol ding, tua glass ho asuhtheng jing ding, asunga ipi ham ahil lele tan ahile, Ben jong chun sumsan ma ahoi thim jeh chun tohna ding dang la aneilou jeh chun ana nom tan ahi. Hitia Ben in hiche building in sunga guard abol dinga anop jou chun ama jong aji acha kom in ache in ahile, ajinu chun ibola tua hin hung ham tin adong in ahile, Ben jong chun ahipoi e, natohna ding mun khat security guard dingin kakimu tai, hichea chu kache ding ahin, kache masanga kacha toh kakimuto nom jeh a kahung ahi atin ahile, ajinu chun ahin nel in hiti chun ahung kina kit lhon tan ahile, Ben chun achim behseh jengin, apet pet na chun hiche lai ajinu le acha umna mun chu adalhah in, guard abolna ding building in mun lang chu ajon tai. Ben jong jan duty ahi jeh chun ama jong hiche building in lang chu agalhung tan ahile, building in sung chun light jong hi akivah pon. Ama chun torch light khat hi akichoi in, asunga chun alut in akho lele tan ahile, glass lentah khat hi ahin mu tan. Hiche chu akho khon ahile, hiche glass a chun khut lim hi ahin mu tan ahi. Hiche khut lim amu phat chun aman jong suhtheng ding atin songkhol chun anoi in ahinlah, hiche khut lim um chu amang thei mong mong pon ahi. Aman jong hiche khutpa lim aboipi laitah chun glass a kon chun anung langa kot kha ahung kihong dan chun amu in, aganthei bang chun akihei in aven ahile, kot kha chu akihong deh pon, abang bangin akikha in ahi. Hiche jan chu Ben in thil gimnei tahtah ho chu ana toh pon. Jing nilhah hin ama jong a guard ding hin jan hin ache kit tan ahile, jan nilhah a glass a khutpa lim amu bang bang chu ana um nalai jin. Hiche phat chun aman jong ipi jong hina ngai atin, akhutpa lim chun akhut chu aga suto tan ahile, hiche glass chu ahung keh in, building insung chu ahung choh lha jeng tan ahi. Hitia achoh phat chomkhat jou a chun glass sung langa kon chun mi ahin mi aga dim jeng tan ahile, hiche glass sunga kona mi am chu ahung jon doh in, ama chu ahin katan, ama jong chu akiseh vel jengin, tha ding atin, ahinlah athat thei mong mong pon ahile, chomkhat jou a chun imacha jong hi ati kit tapon ahi. Ben jong chu alung adong lheh jengin, hung potdoh ding atin ahile, purse khat hi ahin mutan. Purse alah in aven ahile, akipatna langa pasal khat ana thipa chu ama purse chu ana hitan. Hiche amu phat chun imacha jong ahethei tapon, ipi jeh a ipi tuh ma ham ti jong chu ahethei pon, alung agim lheh jengin ahi. Ben in jong lung agel laitah chun amitlha hidiham, akom avel a kot ho chun mi avah lele ji tobang chun amu jin, hiche phat chun ama jong chun akho lelen ahinlah koimacha chu amu deh ji pon. Hitia koimacha amu deh lou phat chun glass khat chu adom phei in akom a chun atungin, koi mong mong ham vet ding hi, ati tan ahi. Ama jong chun angah ngah in ahile, glass a kon chun akhel langa mi kihal lih khat, mi kihal khat hi mei akon peh don ho hi ahin mutan. Hiche amu a chun ama jong alung adong lheh jengin, alangkhat a achapa jong chun glass a mi khat in atha got bang hin amu in atijat in ahile, anu in atijat ahet jeh chun achapa chu asukhang in hiti chun alhem in ahile, imacha chu aboi kit tapon ahi. Phat ache che in ahile nikhat hi Ben jong in a aum pet ahin, amasa a ana thipa security guard pa amin a chun thil hi ahung tan. Ahung phat chun aman jong alah in, ahong in ahile asunga chun news ho hi, newspaper hi ana dimset jengin, aman jong aven ahile, hiche building insunga mi kihal lih ho thu chu ana kisun tan ahi. Hiche ho amu phat chun Ben jong um thim thei talou chun, hiche building in aneipa kom chun ache in, hiche pa kom a chun, amasa a security guard pa chu hoilanga che hitam, ipi tum hitam tin adong in ahile, in neipa jong chun, hiche security guard pa chu athi tai, ahin tipeh tan ahi. Hitia in neipan athi tai ahin ti chu, Ben hi alunggel hi anom mo lah jengin, alunggel a chun, i ati a le thi jeng thei ham, kon atha ham, ipi lom lom um ham tin alungthim in ahi. Alangkhat a ajinu jong hi doctor khat ahin, ama jong lou in a aum pet ahin, Ben chu ache in, amasa a security guard pa ana thipa a card chu achoi jin avetsah tan ahile, atahsa chu hiche lou in a chu um chu ahin, ajinun jong aumna chu aseipeh in, amaho jong chun aga hong uvin ahile, security guard pa atahsa chu akihal lih tobang in aum in ahile, hiche amu a chun Ben chu ati aja lheh jengin ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Ben asopinu jong in a aum pet chun, phatven chun akive in, akhi ki-o chu alham in, abilbo ho chu alham in, adalha tan ahile, glass a alim chu aum den in, glass a alim chun akha hi akao tan ahile, atahtah in jong Ben asopinu kha chu akikao in, glass a akha kaonu chun akha akao lhah phat na chun, Ben asopinu akha tahtah jong chun akikao lha tan, hiche chun Ben asopinu chu aleiset hinkho abei tai. Phat chomkhat jou chun Ben jong asopinu in chu ahung lhung tan ahile, asopinu hitia athi chu amu phat chun ati aja behseh jengin, akap leu jengin, bol ding bol lou ding jong hi ahe tapon ahi. Ben jong agel gel in ahile, thil dang hilou ding ahi, building insunga glass ho chu hung hi ding ahi e tin ahin geldoh tan. Hiche phat chun apet pet in pistol akichoi in, building in mun lang chu ajon in, asung alut in, building insunga glass ho chu akap tan ahile, akapna ma ho ho chu apet pet in chun ahung kibit kit jeng jin ahi. Hitia akap keh theilou, akibit kit phat na chun Ben jong chu akap tan. Phatvet koma chun, ipi dinga hitia hi kei chunga na um ham, hitia nei bol u ham, tin asei tan ahile, hiche glass a chun mi min khat hi ahung kisun tan. Hiche min chu koi danga ana hilou, video kipatna security guard ana thipa min chu ana hi in ahi. Ben jong chu alung adong lheh jengin, Ben alunggel a chun, amasa ana thipa toh glass ho hi kihetmatna ahiloule kijoina khat anei hinte tin agelin, hiche phat chun mi ahet sunsun chu phone abolin, hichepa min chu adong tan ahile, koimacha chun ahin he tapouvin, ahet lou phat chun in a newspaper a ahin thah ho chu asim tan ahile, hiche chun tilai a chun hiche building insunga hon mi khat in engse tah in mei ana hal in ahile, hiche chun mi ni hi ana kah in, hichepa chu mei akah vang chun ana thi naipon, tuin jong lou in in aum nalai e tin akisun in ahile, Ben jong chun hiche koma che ding chu ana ti tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Ben jong chu lou in chun ache in doctor pa kom chun asei tan ahile, doctor pa chun video khat hi ahin vetsah tan. Hiche video a chun, hiche mipa chun, khatvei hi glass a hin mi min hi ajih in, akijih in, hichu eiholsah in ahile, kamu lou mong mong phat chun, ka insung mite sese eithapeh tauve. Hiche jeh a kei kalunghang a, hiche glass chu hal ding katin ahile, kahal in ahile, kei jong kahung katha e, atin ahi. Ben jong chun agel in ahile, hichepa bang banga hi ken jong glass a akisun pa chu kamu lou ahile, kei jong ka insung mite sese eithapeh diu dan ahi tin agel in. Hiche chu adeilou jeh chun ama jong akigel in, hichu kahetdoh tei ding ahi atin, apet pet chun hiche jan chun hiche lai building insung chu akhol dingin ajon lut kit tan ahi. Ben jong chun agakhol lele in ahile, hiche hospital chu, hiche lou in chu mingol ho umna ahi chu ahin hetan. Hiche phat chun che che in ahile, mun khat chun tui hi aling in, tui hi ava chut chut jeng in ahile, aman jong hiche lai mun hi kikhen vang hen lang hile thil khat beh um tei inte tin agel in, hiche phat chun tui avatna lai chu akhen vang tan ahile, room sung khat hi ana hi tan ahi. Room lailung tah chun touna khat hi aum in, apang sese a chun, akimvel a chun glass ho hi aum in, ama jong alut in touna chu aven ahile, aumdan chu hiche touna a chu mi kihen ji dan chu ahin, hiche phat chun aman jong aloi ho khat ahe ding khat hi phone abol in adong tan ahi. Aloipa jong chun, henge, hiche lou in a file ho jong kanei ahin, choi inge tin kahung ding ahi atin. Aloipa jong chu ahung tan, ama jong apotdoh in gari sung chun atouvin ahile, aloipa chun file ho chu asim sim in, Ben koma chun hiti hin ahin sei tai. Amasa chun Anna kiti numei khat angol khat hi aum in, ama chu ahin henglut kha uvin ahile, a control ahah behseh jeng in, aching ho jong chun avo vo jeng uvin ahile, ajo jona chun Anna jong athi in, Anna jeh chun hiche lai lou in sunga natong sese abonchauva chun ana thi kham tauve. Hichea kona chu lou in hi kikha ahitai atin asei tan ahile, Ben chu akicha lheh jeng in, Ben chun aloipa koma chun, ti chu ahi ahile, tua hi glass masanga, phatvet masanga khu ipi ti kachoi a, kaji kacha kahuhdoh ding hitam tin alung akham tan ahi. Ben jong in akile kit tan, in alhun jong hin Anna chungchang thu chu akhol akhol jeng in ahile, mun khat na chun Anna athi a chun, tua lou in sunga natong ho sese chu athi hih lai ve, Anna in atha ahipoi tin jong amu kit in, ama chu alhu angol lha jeng ding bou chu ahitan. Hiche chu akhol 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 in ahile, Anna a in mun, a location chu ahin mu tan ahi. Jing nikho ahin, achapa jong chu glass masanga hin akitung in, achang chang chun akihoulim, akihoulim, akihoulim in, anu chu ahung phei in ahile, hiche chun achapa jong chu ahung potdoh in ahile, anu chun glass lang chu aven ahile, achapa glass a alim chu atou atou jeng nalai in ahi. Hiche amu phat na chun Ben ajinu jong chu akicha behseh jeng in, ajipa Ben chu phone abol in aseipeh tan ahi. Ben jong chu akicha lheh jeng in, Ben jong chun ajinu koma chun, henge, henge, hiche phatvet umna lang mun chu nai hih beh hon jeng in, kahung ding ahi, kahung ding ahi atin, call athat in, ama jong alhun lhun chun hiche glass chu color hi anu in, cover hi abol tan ahi. Hiche jou jou chun Ben jong Anna te in mun chun ache in ahile, a inkote ana um uvin, a inkote chu adong in ahile, a inkote chun, Anna chu angol a ngol ahin, mingol tah ahin, in a kathat jou lou phat uva, hiche lai lou in a chu kaga hetlut u ahin, chomkhat chu apha in ahinla, chomkhat jou a kon chun hiti chun ahung um kit in, amahon jong athoh jou lou phat uva chun, hiche lai mun ahung thah kit uvin ahile, hiche lai in mun a glass um ho, glass ho hi toh ahung boi kit tan. Aboi kit phat chun glass ho umlouna in mun khat in kaga thah lut tauve, tin asei tan ahile, Ben chun, hoilai mun a nakoi u ham, neiseipeh uvin, ahiloule boi ahi, tin asei teitei tan ahile, Anna a inkote jong chun Anna aumna mun chu aseipeh tauvin. Hiche phat chun Ben jong Anna umna mun chun achen ahile, Anna agamu chu ana teh lha jeng tan ahi. Ben jong chun Anna chu akihoupi in, Anna koma chun, ahipoi, hiche lou in a chun khatvei beh che kit nahite, atin ahile, Anna chun, ahipoi, hiche lai lou in a chun eihen jiuvin, eihen teng leu glass a kon chun mi khat hin eibolchah jin, hichu kasunga lut teng le apha ji poi, kache kit nahile, amasanga bang banga kaum kit ding ahi e, kahung nom tahih e, tin aseitan ahi. Ben jong chun, ahipoi, ka inkote eithapeh chai diu ahi e, nahung teitei ngai e, atin ahile, Anna chun, ahipoi, kahung lou hi ling ding ahitai, atin adalha tan ahile, Ben jong chun pistol akilah doh in, pistol a chun adoi in, nahung lou a le theilou ding ahi, atin ahin pui tan ahi. Alangkhat a Ben ajinu jong chun achanu chu in a chun ahin holmo tan, aman jong kangchacha chun ahol lele in ahile, insung chu twi hi adim jeng tan. Hiche phat chun Ben ajinu jong bathroom a chun ache in twi ho chu off ding atin ahile, twi sunga chun achapa chu ahin mu tan, achapa chun ahin kailut in hiti chun ahung doh got le ahung doh theilou chun aumin ahile, akhat langa asopinu cha chu ahung lut in ahile, glass a chun Ben ajinu le achapa chu alim a chun ahin mu tan, alim a chun asopinu cha jong chu tha ding atin ahile, Ben ajinu chu ana ana in twi a kon chun ahung potdoh in asopinu cha chu ahuhdoh tan ahi. Hiche jou chun Ben ajinu jong chun achapa chu insung chu ahol nalai jin ahile, anoi lang mun khat na chun twi ana kidil in, hiche chun achapa lim ahin mu tan ahile, ama jong chun aga naiphei in ahile, achapa chun chemcha in amai hi ahin atpeh tan ahi. Alangkhat a Ben jong chun Anna chu apui apui in, building sung chun apuilut in, room amuna sunga chun alailunga touna chun atousah in akhut chu akanpeh in ahile, apang sese a glass um ho chun thil avom ho hi ahung khuphei in Anna chu asep tauvin ahile, Anna jong chu atahsa chu akiblast tan, acheh lha jeng tan, glass ho sese jong chu acheh gam tauvin ahi. Ahinlah Anna chu thilha ho hi ahung kisuh tan, chuti louva glass ho chu ahung phakit tan. Anna thilha akisuh phat na chun Ben jong chun a pistol choi chun akap tan, hiti chun amani chu ahung kidel lhon tan ahile, ajo jona chun Ben chun gas ho chu asulik in, hiti chun ajam in pistol chun akap tan ahile, ahung poh tan. Apoh keh phat chun ahung kong gam tan, ahinlah Anna thilha chu athi deh pon, Ben chu toh akidel akidel jeng lhon nalai in ahi. Hiche thilha jong chun Ben chu tha tei ding atin akidelpi kidelpi in ahile, ajo jona chun Ben chun thilha chu aman in mun khat chun apailut tan ahile, hiche chun building in chu ahung chim in, building in ho chun avuh khum tan ahile, hung potdoh thei talou chun aum tan ahi. Alangkhat a ajinu le acha jong chu ahung kimuto tan, amaho in lang chu apha tan, hiti chun ajinu jong chun acha amu phat chun akipah lheh jeng in, atha anom lheh jeng in, akap leu jeng in ahi. Ben jong hiche building in a kon chun ahung potdoh in ahile, thil kisun ho jong chu akileh lang tah a kisun chun aban mu gam tan ahi. Ajeh chu hiche thilha chu athi a ahitah jeh a, hiche thilha umna glass ho chu cheh gam ta, tua glass um ho hi glass tahtah hita, chuti louva thil ho jong hi apha pha a um gam chu hidan ahi. Hitia Ben in thilha ho atha gam phat chun ama jong in lang ache in aji acha toh hinkho nom hi amang tan ahi. Ahinlah asopinu thi vang chu amil thei tapon ahi. Hiche hin a movie akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchau chungin kipa thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite. Thusim akichai tai.